Pamiarsa, pandemi COVID-19 janten ngawinang ekonomi krama kaon. Ring kahanan sakadi mangkin, Pemkab Klungkung mautsaha antuk mecikang ekonomi krama, silih tunggilnyane malarapan program bertani hidroponik pamekas majeng krama sane tuara. Sasampun 30 rahina, tanaman hidroponik sampun prasida kamupu. Malarapan nganggen lahan sane nenten akeh, nanging genah cupit puniki sida kawigunayang anggen tanaman hidroponik. Napi malih antuk merteninnyane kakantenang dangan. Panyatusan krama sane nrima wantuan ring Klungkung kasarengin olih petugas Dinas Pertanian Klungkung. Ipun taler nyelehin tanaman krama sane sampun kawantu inucap, mangda asil tanaman sida mabuat majeng krama ring tengahing pandemi sakadi mangkin. Kabid SDM Dinas Pertanian Klungkung Made Udaya maosang, program puniki wantah matetujon antuk ngwantu ekonomi krama tatkala pandemi. Santukan pangarga adol janganan pokcai kakantenang degdeg. Salami pandemi COVID-19, pemerintah daerah ngulengang antuk ngwantu petani mangda kreatif, tur semangat malarapan anggaran langkungan sama 50 yuta sajeroning nglatih krama bertani saha marupa wantuan sarana hidroponik. Wantuan majeng makudang-kudang krama kakantenang pinih mabuat pisan. Manut Bupati Klungkung Nyoman Suwirta, malarapan wantuan saking pemerintah sida ngirangin tetegenan krama sane keni wesanan COVID-19. Santukan asilnyane durung kapanggih becik, raris kwantu antuk bidang pemasaran. Kawentenan penerima wantuan pacang katincapang antuk manggihin kasukertan krama. Silih tunggil petani Nengah Santika sadurungnyane marasa osah, nanging ipun setata ngamiletin pelatihan tur ajeg kaselehin olih petugas Dinas Pertanian. Sane mangkin ring kawentenan asiki lahan sane kaduenang, asilnyane prasida nangiang pikolihanipun sane dados tukang cukur keliling. Bagiarta, Bali Post nguningayang.